Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya isa a da a lawan iyan a dii pagomarg o manga paratiyaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkai a di tano dii kanggdagdaa, dii kapamimikirana ko nganin a mapnggolawla sa alongan a maori, na aya mala na so kapamagitonga ko manga ginawa tano. Tanodan tano aya. Isa sa mala a ipagomarg, odi na isa sa mala a dii okit a kapamagitonga tano ko manga ginawa tano nago so kapakapsalimbta tano, na so dii tano dii kapamimikirana ko mapnggolawla sa alongan a maori na aya mala na so yawmul hisab. Gawii a kapamagitonga ko manga ginawa tano sii sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na gii pamagosay tano. Paganay ron na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, pantag sa alongan a qiyamah a pagndodan, tig o Allah a piyakatadm tano o Allah. Lalayon tano dn pphakatadmn, pphakatadma o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, pantag sii sa giyangkai a alongan a qiyamah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kalkn iyo, preparadoin iyo so gawii a pkandodn kano ron, roo kano ron pagndod. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat. Oriyan iyan, tig o Allah, na itoman ko oman i ginawa so nganin a miyanggalbk iyan. Itoman on dn so langon a miyanggalbk iyan, miyasokat iyan sii ko katatago iyan sii sa giyangkai a liyawaw a lopa. Wa hum la yuzlamun. Sa di siran dn kalalim, tig o Allah. Da dn a plalimn kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a mlkb. Giyangkai a manga loks akn, manga pagari akn, giyangkai a kapamagitonga rktano, gdagdaan tano man o antonaa i ropaan a okit a kapamagitonga rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ropaan a kapamagitonga rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na paganay na giyangkoto a tig o Allah, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Langon siran dn pkatalingoma sii rkaniyan a Allah a farda, matatarambisa, matatawan, tibayo, skaniyan bo. Giyanan i ropaan a kapagitonga ko manga galbk tano. Pkatalingoma ka sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala a ska bo. Mala tano man iyan gdagdaa. Sii sa doniya, na o ngani adn a manggolawla a awid a akal, na sii san so manga bangsa nga, manga tonganay nga. Khapakay a ampitn ka so pagari ngka, so tonganay nga. Khapakay a komowa ka sa attorney a tito ko mapasang a da a lawan iyan a attorney. Ogaid na sa alongan a maori na matatawataw ka. Ska bo i ipmbitiyarai o Allah subhanahu wa ta'ala a da a bangsa, da a pagari, pkatalingoma ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa adapan iyan a ska bo. Da dn a khaampit ka, da dn a pkatabang rka, pkaogop rka. Mala no man a nggdagda, subhanallah, pkatalingoma ka sa hadapan o Allah. Pnggaisaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko masa a kapagitongan iyan ko manga galbk tano. Na ipmbitiyarai o Allah subhanahu wa ta'ala so oman i pisakatawan rktano sa da dn a saripiti a pkatabang odi na sii ko pagltan tano ago sii ko Allah subhanahu wa ta'ala.